Ah, je me rebouleversais fond et comble, cœur à la breloque. Ah, rien que t'as encore imaginé, c'était infect, pas d'erreur. Que je prenne par le pour ou le contre, insiste pas, te rends pas têtu. C'était une autre cloche, un autre retour de conscience, une autre manière d'envisager. Réchappe, et voilà, car tes os, ce qu'il t'en reste, complique rien. Ce qu'il t'en reste, fous le camp, débine, la raison, malheur au buté. Ça, c'était bien vil, dégueulasse, seulement tout de même raisonnable, une vraie solution, que la vaillance m'avait perdue, la tête de cochon cœur fidèle, courage en arrière d'âne étrange, déquêtis navré indécent dans la fleur de l'âge, c'est du propre, sauveteur de filles mères, fendez-vous, ah, je me débobine, j'en veux plus, et puis les scrupules me réétouffent. Vous en pestez, petit cochon, décampé, ordure, c'étaient les voix de mon amour-propre. Vaurien Rastaquouer, c'étaient les termes à Sosthène. Polisson sournois qu'il m'appelait, il abusait de son instruction, encore un faisan celui-là. Il m'avait saboté mes chances, embarqué dans des guet-apens avec ses transes hindoustanes. Ah, j'en bavais des maléfices. Je l'avais au caca, moi, le mongol, et les sortilèges, que j'en sortirais plus jamais, sûr que je me trouvais envoûté. Il m'avait noué en influence. J'en avais tout autour du corps, de la tête, des mouvements du cœur. Je le ressentais parfaitement. Je palpitais pas naturel, même pour un fiévreux dans mon genre, un ébranlé des nerfs comme moi. Irresponsable, c'était exact, mais j'irais le dire à Matthew. Il m'en donnerait de l'irresponsable. Attends, mon gamin, la corde, son idée fixe. Tout ça me passait dans la tête, absolument comme je raconte, avec la potence Matthew, tout, franco-anglais, et petit Java, en furieuse parole, la voix à cascade en travers, éraillée, puis au reproche. J'étais servi. Je prenais du vertige d'entendre ça. Je me raccrochais à la table, toute une rumeur du cou qui enfle, des voix de femmes, on dirait, toute une clique, et c'est encore des reproches. Pourquoi tu ne l'épouses pas? Comme ça qu'elle me parle. Ah, mais c'est vrai, c'est une idée. Ah, ça m'illumine. Je saute de joie. Ah, que je suis content, c'est exact. C'est un plan fameux. Et hop, je l'épouse. Comme c'est amusant. Tout s'arrange. English, nom de Dieu. Je marie sur le pouce. Hop, 4 shillings 6, registrar. Signez là, jeune homme. Embrassez-vous donc. Hooray! Un quart d'heure en tout. C'est fini. Licence et béco. L'oncle, ce bonheur. Mes genoux, mon gendre, on s'accole. Ah, je voyais la scène. Je papillote d'exultation. L'espoir, le soleil, l'amour. Je revoyais du bonheur encore comme l'autre soir au jardin. Tout un buisson, toute une féerie pour nous deux emportés au ciel. Ardent patata bienheureux et patatrac tout croule, effondre. Un nuage, tout se brouille, ternit. Je suis repris par les doutes. Je retergiverse, je rebafouille. Jamais l'oncle voudra. Et d'un, il nous maudira fou d'orage, il nous livrera aux gendarmes. Ça sera terminé, la folie. Ah, l'optimisme, quelle décevance. Miroir à gogo, les choses en face, c'est pas de la rose. Je revenais au noir. Je colérais au-dessus de ma vaisselle, je me parlais tout seul, je me criais des vérités, je voyais même plus mon boulot tellement que j'étais dans des états, que j'étais en retard, que j'aurais dû rincer tout de suite, avancer la tâche, égoutter et hop, autre chose, porter le toit Sosthène, là-bas, au fond de la soupente, échanger mes os, surtout un bourbier. Ah, mais j'étais trop abruti, trop absorbé dans le pour et contre. Je réfléchissais à pu voir clair.
Tout d'un coup, je suis résolu. Je vais leur causer à ces artistes. Faut que ça cesse de me persécuter. Il s'agit de la mère et de l'enfant. Je suis le père, nom de Dieu. Je me ravise. Je reprends mon courage à l'envers. Une idée subite. Ils vont en être abasourdis. Je vais m'arracher à l'affection. Je me ravise encore. Non, c'est elle que je vais arracher à ces scélérats, ces vieux jaloux maniaques cochons. Trêve de débauche et licence. J'ai le sursaut moral. Et puis merde, non, je ballotte tout. Je cavale aux extrêmes. Je vais me sauver tout seul, sauf qui peut, en plan la mer et le lardon. Je fonce droit devant moi. Je me déchire le cœur, c'est certain. Tant mieux, nom de Dieu. Plus de merci. Voilà comme je me traite. Je vous raconte l'horreur telle qu'elle, mon bouleversement, que j'en suis encore même malade, rien qu'au souvenir. Je me vois encore là-bas, tremblant, au-dessus de mon baquet. J'en rebégaye du pour, du contre. J'en peux plus rien foutre, en pantin abruti de doute. Je ruminais, grognais si fort qu'enfin, ils m'ont entendu. La petite est venue me voir, se rendre compte. « Hello, Ferdinand !» Je la fais rire, je la gronde un peu. Elle s'esclaffe. Ah, c'est spirituel. Et si j'étais débiné? Souris, est-ce que ce serait drôle? J'y demande, moi, pour rire à mon tour. Son mignon sourire. Je l'étonne, je la déconcerte. Non, je pourrais jamais m'en aller. Là, tout de suite alors, je me rends compte. Je l'attrape, l'embrasse. Je la dorlote au-dessus de ma vaisselle. Ses beaux yeux, surtout, si gais, si bleus, si moqueurs. Le petit reflet gris surtout. On n'aurait jamais dit tout de même qu'elle était en cloque. Ses yeux mauves, un petit peu comme ça dans l'ombre, ils changeaient de reflet comme la mer. Je la serrais tout dans mes bras. Voilà qu'elle se met à pleurer. Elle pleurait souvent par ma faute. Je l'avais pas rendue heureuse. Pauvre gamine, merde quand même. Je faisais un beau dégoûtant. Pardon, pardon, mon petit trésor, si je m'étais conduit infect. Oh, tweet, quelle séance, quel monstre que j'étais devenu comme ça, de seul coup, une fillette, une innocente. Et puis maintenant, c'était les autres. Elle avait pas de veine. L'oncle à présent, le travesti, et puis l'autre frappé Sostène, et les domestiques, tous là du vice à qui mieux. C'est l'attirance de la jeunesse, la beauté primeur. Ils en avaient à mon trésor. Je les surprenais dans tous les coins, épiant, reniflant mon ange. C'était leur jaloux de monstre, mais j'avais rien à dire non plus. J'étais arrivé là, geignant, pantelant, pathétique, des coutures partout, et puis déchaîné tout d'un coup. Ah, le pistolet, qu'avait abusé de la confiance. Ah, le frais oiseau, je pouvais causer. De confusion, j'en vacillais, je voyais les chandelles que je palpitais à rompre. Et puis des injures, cochon, cochon, que ça m'appelait, plein les échos, swine, bandon pendu, c'était cascade, une voix, 2 voix, 100 voix, 12, je savais plus où me mettre. Quelle panique! Mes jambes dérobaient de frayeur, les poignes à la secousse dans l'eau sale, j'en foutais partout, les flocons en mousse, les assiettes. C'était effrayant comme menace, tout ce qu'il m'adressait. J'en peux plus, je râle. Ma voix faussette, je l'entends. Au secours, au secours! Je me reconnais plus. Je suis hors de moi de terreur. Je vous montre un peu mon état. Si je suis perplexe, eh bien alors que je l'enlève. L'audace, nom de Dieu. En avant. C'était l'idée magnifique. Je m'enthousiasme, encore un coup. Je suis irrévocable. Et patatrac, je réfléchis. Combien de temps que ça durerait? Il serait pas long à nous ressaisir. Moi, bancalo, elle en jupe courte. Une petite fille, un galvaudeux, d'un garni dans l'autre. Pour la brigade, alors, quel sport! On serait ramené par les oreilles, et rigodon, au bagne ma gueule. La petite, elle, se tapait les nonnes, les révérentes RMCI. Finette en parlait toujours des révérences RMCI, la femme à gros lard. Elle en avait tiré 2 mois des
RMCI, par inadvertance qu'on l'avait prise pour une Anglaise avec ses faux faf. C'était un souvenir pour elle. Elle y avait tâté du fouet pour un oui, un non. La Réformation, ça s'appelait, avec les psaumes et les prières et la soupe aux pois. Sûrement qu'elle irait Virginie se faire réformer. Par les nonnes ou par son oncle, c'était tout de la même trique. C'était effrayant d'y penser. Et toujours tout ça par ma faute. Encore aujourd'hui, j'en ai honte après tant d'années. Et des sérieuses et des féroces presque à la fin de mon rouleau. Je me demande encore, je me tergiverse. C'est dire alors au moment si je me tourmentais, l'état de ma pauvre cervelle, et elle me trouvait ridicule. C'était charitable de sa part, sans cœur, petite garce. Ce que ça cache tout de même le sourire. Elle me refoutait en pétard. J'en rechahutais toute ma vaisselle. Si j'avais été raisonnable, j'aurais plaqué cette souris. En l'air, la monde crotte désastre. Pas d'histoire. Égoïste, c'est ça. Alors elle aurait rigolé. Regardez-moi cette façon. Je me tue pour qu'elle glousse. C'est atroce. Bordel, il est temps encore. Allez, décanille. Je m'en voulais si empoté. Allez hop, et juste. Réveille-toi. Mais j'osais plus, de peine, de honte. Ah, j'attrape le goulot de bouteille, j'envoie au plafond, mille éclats. Du coup, elle me regarde, tout drôle. Oh, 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 qu'elle me fait. Mais je l'épouvante pas du tout. Elle saute sur place, elle s'amuse, elle rit encore plus. Je suis le gugus, y a pas d'erreur. Go away, petite garce, j'en ai assez de beau ricanage. Je suis fâché à force. Je veux qu'elle foute le camp. Je veux ruminer à mon aise. Je veux me tourmenter si ça me plaît. Elle s'agite, elle a le diable au corps. Attends, polissonne, qu'elle mette au repli, qu'il va te calmer l'espièglerie. Tout de suite, dès que j'y pense à ce sale roussin, il m'apparaît immédiatement. Bourrique, là, braqué, affreux. Juste au-dessus de l'évier, c'était... Il se balançait, ricaneur, hallucinant. C'est illico. Toute sa hure en va-et-vient. Il me fait la pendule, telle qu'elle, véritable. Il me charme pour un oui, un non. Je peux pas réagir, je suis trop éberlué. Je pourrais me marrer, je peux pas non plus. Je reste anéanti, aimable. Il me parle, je lui réponds. Il me marmonne. C'est le truc des mirages. Il me hante, je l'évoque sans le savoir. Il me ferait monter à l'échafaud d'un seul bref coup d'œil. Je suis ramolli aux séances. Ça, je me rends bien compte. Sensibiliser des fakirs, voilà ma hantise. J'ai attrapé ça aux séances. Encore un cadeau. J'avais besoin avec ma tête. Je crève de rumination. C'est encore l'autre salaud Sostène. Mais c'est le Mathieu, moi, mon succube. Il m'envoûte, hypnose. J'ai attrapé son corps astral. Je ferme les yeux, c'est encore pire. Il me lâche plus du tout. J'ai beau me tamponner les orbites. Faut que je me cramponne. Je tombe. C'est le son du canon en plus. Ça tonne de partout. Je vois que des scènes d'horreur, de guerre. Maintenant, c'est complet. C'est les autres brutes là-bas qui frappent au bout de l'atelier. Ils pilonnent l'enclume. Je ressens tout ça dans ma tête. Je me rends compte du délire que c'est. Ils soufflent des flammes en même temps. Je vois les carnages, je vois les lanciers. Je vois toute une bataille fumante. Je vois la charge des croupes. Comme il y en a. Et tout à l'envers, Pristi. Des chevaux par 1000 sur des hommes. C'est de la folle audace. Et puis Craben et son Greenwich. Toute la tragédie sur son dos. Tout ça galope, charge, fonce en trombe. Rien n'est impossible. Moi, je galope aussi, foutre Dieu. Ils vont démolir tout Greenwich. Je les vois s'engouffrer. Je me roule, moi, par terre. Je m'embuscade. Je suis pas si furieux. Ils sont là, dans le brasier de fournaise. Ils chargent là-dedans. C'est le bruit du cœur. Je le vois, le cœur énorme qui palpite. Je vais brûler aussi. Vlaf, une trombe qui m'écrase, c'est l'eau. Je noie, c'est les pompiers. C'est mon baquet qui culbute. Ils sont deux qui m'enfoncent dedans. Ils sont là-bas, à Greenwich. Je trinque, j'avale, je glougloute. C'est du guet-apens. Ils me tordent, ils me pétrissent les parties dans mon eau infecte et puis ils me suspendent par les pieds, aux branches, aux platanes. Je suis au cauchemar, la foule m'engueule, c'est positif. Je suis envoûté. Je balance, j'asperge toute la foule. Ils râlent, l'eau
me dégouline. Satire des familles, assassins, vampires, voilà ce que j'entends. Je voudrais tomber, disparaître au profond d'un trou. Souris, cafard, n'importe quoi, crotte. Ça ne se peut pas. Je suis moi-même, je bute dans les branches. Je m'aplatis contre l'arbre, dans les murs. Ah, je suis victime d'une manœuvre. C'est la fièvre du sang, c'est les fantômes qui m'agressent. Ils me tirent par les pieds, tout d'en haut, et les Goa, et l'autre Arsouille, Sostène, Mathieu, et la suite. Je rigole quand même, c'est trop toupet. Ça me fait du bien, ça me désenchante. Je retombe sur le flanc, je grelotte. C'était qu'une transe de berlu, je recommence à voir clair. Je suis pas ivre. Je me recroqueville, le ventre au mur. J'ai ma décision. Je suis passé par les terreurs. C'est ça, je la marie. J'hésite plus du tout. Adjugé, j'enverrai la farce. 4 shillings 6. Je lui forcerai la main. Voilà l'homme, un coup d'eau tasse. Au registry. La pièce est jouée sûre et convenable. Ne tergiverse. Une fois, mardi gaffe au yard. À nous l'avenir. Je planque la petite chez Bigou. Pour elle, une sœur, un dévouement. Elle me la garde pendant l'orage. Moi, je fais Cap Nord sur Édimbourg. 6 mois, 1 an, le temps de souffler. À l'armistice, je redescends, le temps qu'il parle d'autre chose. Cascade m'arrangera des fafs. Alors on s'installe. Je bosse. Je voyais ça au velours. Tout pour Virginie. La famille. Et avec Cascade pour m'arranger. Faudrait qu'on se raccorde. J'avais plus confiance en Boreau. C'était un sournois, un brûleur. Je faisais comme ça mon examen, là, par terre, couché contre le mur. Ah, y a pas à dire. J'avais traversé une crise. Maintenant, je voyais clair. Je commence donc à rebicher, à me sentir d'attaque. Tout recroule. Je suis repris par la frousse. Tout est à recommencer. Tremblement. Je saccade. Je clinque de tous les membres. Dans mon baquet, je ragite. Je remousse. Je suis un martyr des scrupules. Je suis en plein supplice. C'est tout à fait comme mon père. Je souffre tout pareil. Il me parlait toujours en colère, les yeux hors de tête. Lui aussi, c'était la conscience qu'il rendait marteau, qu'il s'en bouleversait pour des riens, pour une remarque, un mot de travers, pour un coup d'œil des voisins. Et nous en avions des voisins, 140 tout le long de notre passage. C'est dire s'il était ravagé. Moi, j'étais juste comme lui, au poil. Et puis en quelles aventures! J'avais de quoi me révolutionner, et maintenant encore quel pétrin! Ah, j'en sortirai jamais, merde, d'émotion, je casse un bocal, je l'envoie au carrelage, je veux le rattraper, je dérape moi-même, je crève la cuvette.